erioed. So mae byth wedi wneud aderyn mewn aderyn mewn aderyn. Fi wedi cael aderyn mewn aderyn mewn aderyn, ond fi erioed wedi wneud e. Wi'n nabod pobl sydd wedi wneud e. Ac fel arfer, tasen ni eisiau wneud e, bydden ni wedi gofyn i'r bwtsiwr. Mae'r cilog ffesant fan hyn yn mynd i fynd mewn i y cyw iar. Mae yna hwyaden wedyn yn mynd mewn i'r ffesant. Mae rhaid i fi ddechrau ar hwn, achos hwn yw'r darn sy'n ymhoeni fi fwyaf, a dyma'r darn fydde'n poeni unrhyw un fwyaf, sef beth yw bono yn Gymraeg? Sa'n gwybod? Diesgyrnu. Hynny yw, tynnu'r asgwrn mas o'r cyw iar i ddechrau. Fi'n torri trwy esgyn, ond fi ddim eisiau gadael esgyn chwaith. Mae rhaid torri trwyddo, ond hefyd mae rhaid bod yn carcus. Bo fi ddim yn colli gormod o gig. Mae eisiau dod ar croen rownd. Mynd i glymu hwnna fel yna. Dyna fe. Aderyn mewn aderyn mewn aderyn gyda stwffin. Dyma ni. Mewn â fe i'r ffwrn.